Бисмиллагь, альгьамдулиллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, къардашларым, къызардашларым. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таалагъа минглерден макътавлар болсун, я Аллагь, биз дюрбюз Мадина шагьарда. Муна гьанагъа бу бизин артыбыздагъы дюр, барыбыз да гёреген кюйде Абубакар асгьабаны масжиди. Барыбыз да эшитгенбиз Абубакар асгьабаны хабарларын. Гьали, иншааллагьу рагьман, мен сизге Абубакар асгьаба оьзю чомартлыкъны юрютюп, бизге кёп уллу уьлгю къойгъан, шо чомартлыкъны юрютгенини гьакъындан, иншааллагь, сизге бир назму, Аллагь берсе, охурбуз. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, иргьам алайна, я Аллагь. Аллагьгъа ашыкълыкъдан Абубакарны алсакъ, малаклар гьайран къалгъан, къоймай бирин де язсакъ. Аллагьым рази болгъур, нече де чомарт болгъан, Расулну дос да тутуп, дюньяны артгъа салгъан. Аллагь учун, дос учун малын, мюлкюн, девлетин, бар затын садагъа этген, уьйде къоймай матагьын. Бар заты къалмай битген, сонг да бир пакъыр гелип, шогъар да чечип берген уьстюндеги гёлегин. Чархын яшырма затсыз, ялангач къалгъан оьзю, уьч гюн гетген арадан Расулну гёрмей гёзю. Расул досун гёрмесе, туруп болмайгъан гиши, уьйден чыкъма чарасыз, гьайрангъа къалгъан гиши. Гёзлеринден яш агъып, уьйде къалгъан бозарып, къызыл хына салгъандай, эки гёзю къызарып. Сонг Расул оьзю чыгъып, бармагъа сюйген заман, Жабрайыл гелди етип, хабарын этди аян. Абубакар, шо досунг чарасыз къалгъан эди, бары матагьын берип, ялангач къалгъан эди. Гьашыкъ отуна яна, яш тёге эки гёзю, уьйден чыкъма чарасыз, сагъа гьасирет оьзю. Муну Расул эшитип, тюнтюдю гьар бир ерин, Абубакар досуну этмеге тапмай эбин. Уьйден тапмады гьеч зат, артыкъ зат да алмагъа, Абубакар досуну бир санына салмагъа. Сонг Фатимат къызыны уьюне барып Расул, Абубакарны гьалын баян этди огъар ол. Сонг Фатимат талчыгъып, нетейим деп къараса, бир гиччи палас тапды, йибермеге яраса. Бир ястугъу бар эди, бичип алып ону да, шо гиччи палас булан чырмап салды шону да. Сонг Фатимат буюрду бир къуллукъчу къызына, шуланы элтип бер деп Абубакар къолуна. Бийкесини къуллугъун къызы да алып гетди. Салам сагъа, Сыддыкъ, деп эшигинден узатды. Сыддыкъ саламын алып, шоланы къолгъа алгъан, бичип, тигип къарамай, чархына чырмап салгъан. Хурма терекден алып, тегенеклер тюйлеген, Расул досун гёрмеге бек алгъасап юрюген. 12 тегенекни оьтгерип ер-еринден, ябувун ел ачмасдай бегитип гьар еринден. Гьашыкълыкъдан алгъасап шо кюйде чыкъгъан ёлгъа, Жабрайыл да етишген шо суратда Расулгъа. Аллагьдан салам булан Жибрил гелди Расулгъа, тегенеклер оьтгерип шо чырмалгъан паласгъа. Расул дей: «Я Жабрайыл, гьайран этдинг сен мени, шу суратда бир заман гёрмеген эдим сени. Башаратму, балагьму, ёкъ эсе бу не хабар? Шу гьалда сени гёрюп, юрегим нечик чыдар?» Жабрайыл дей: «Я Расул, башарат гюнюдюр бу, шу мен гийген гийимлер сыддыкъ досунг учундур». Шу гьалда чыкъгъан эди Абубакар да ёлгъа, ялан аякъ, ялан баш, къарамай онггъа-солгъа. Аллагьдан амру булан етти де кёк агьлюлер Абубакаргъа ошап шу гийимни гийгенлер. Сонг айтды ол Расулгъа: «Аллагьынг салам деди, дагъы да сагъа оьзю шу сёзлени йиберди. Сорап къара, — деди ол, — Абубакар досунга, шо да разимукен деп яратгъан Аллагьына». Абубакар етген сонг ол Расулну янына, парахатлыкъны тапды оьзюню сан-санына. О заман Расул айтды, къарап Абубакаргъа: «Аллагьдан сорав булан Жабрайыл гелген сагъа. Аллагьынг рази болгъан сени бар затынга, сен де разимукен деп оьзюню къадарына. Сагъа уллу сююнчдюр, гьей Абубакар досум, Аллагьны разилигин алмагъа болдунг оьзюнг». Абубакар етген сонг гьакъыкъатны сёзюне, юз керен разимен деп, яшлар акъды гёзюнден. Нече де безендирди Расул булангъы ишин, шо ниъматгъа етмеген Сыддыкъдан оьзге гиши. Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Аллагь, я Аллагь, ирхьам алайна, я Аллагь. اللهم صل وسلم وبارك عليه.